Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami di Tukang Wiso ke 113 channel. Pada kesempatan siang hari ini kita sedang buat teras bak minimalis. Jadi terhalang hujan, nah kita berhenti sejenak menunggu hujan reda. Wah, hujannya sangat deras ini kawan-kawan. Lihat, kita baru pasang tiang, itu bambunya sudah terpasang, belum separuh. Sebagian sudah terpasang tapi terhalang hujan, nah sementara kita istirahat dulu. Nah, kemungkinan nanti kita lanjutkan lagi. Untuk sementara nanti kita plaster dalam rumah dulu. Mari kita ikuti. Nah, di sini kita lanjutkan plaster karena di luar dan ada yang pakai gendrong, ada yang pakai jemprot. Nah, nanti kita sambung lagi untuk kelanjutannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopi matu.